Oh, bebe, oh. Shopping anak mo ng shoes. Oh. Oh, oh, ano daw yan? Ah, kanina ba yung shoes? Hindi dyan sa'yo, anak. Oo. Oh, saan daw? Oh, no, no, no daw yan. No, no. Halika na, come na. Bye-bye na, bye-bye. Ay, no. Ready ka na daw. Bye-bye na daw tayo. Bye-bye na. Ang yabang na maglakad ni Jovica. Ang yabang na. Oh, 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 oh. No, no, hindi dyan, no. Oo, saan daw pupunta? O, tayo, tayo, tayo. Ganda. No, no, daw yan, no, no. No, no. Ayan si Kuya. Ano daw pa yung bibilin mo? Ha? Ano daw yan? Oh, ano daw ba yun? Oh, buy ka shoes? Ha? Oh, buy ka ba ng shoes? Oh, sa'yo ba yan? Ha? Oh, hello, Daddy! Hello, Daddy! Hi! Hi! Oh, di naman sa'yo yan eh. Nope. Yeah. Oh, balik, balik, balik mo daw, balik. Very good. Oh, very good boy. Oh, yan, dyan, dyan, anak, nun. Ay, no, no, balik mo na yan, balik. Balik. Bye-bye na, bye-bye. Oh, bye-bye ka na ka, Daddy. Flying kiss. Flying kiss daw kay Daddy, nak. Flying kiss.